700. Ond yw 700 ddim cymaint yna? 767.3 miliwn. Braidd ddim byd! Bron i 5 miliwn o bobl. Fel wedon ni, dyw e ddim cymaint yna. Felly beth? Paid ag o dwblili. Sa'n gwybod beth ti'n sôn am ti? Mi wyt ti a Caleb. Fi a Caleb beth? Nos Sadwrn. Ie? Wel. Ie. No way! Gwe popeth ydau. Sut wedd e? Nes I joio fe? O chi'n ofalus. Ela hish neu di, neu bu mam fi'n clywed ti. Ti ddim wedi gweud wrth mam ti to, ond ti'n gweud popeth wrth mam ti. Ydw, ond dim hwn. Fi literally newydd droi 16. Eithi nuts. A bod Caleb 2 flynedd yn hun na fi. Fe? Paid gweud wrth unrhyw un, neu di? Secret safe with me. Glywes ti yn cael ei Heia, ti'n iawn? Blinkin' plant ma. Dwi'n hel bob nos rhwng popeth. O, paid siarad â fi. Ni'r un peth, dwi braidd yn gweld Lily mwy rhwng yr holl beth yma ar ôl ysgol. A cynnau bod yn dod gytra a chroi hunan yn syth yn ei ystafell. Ti'n mosio ma'n o bod yma? Lily'n iawn dy ti? Mae'n dda. Dwi'n meddwl. Mae'n dawel, really. Siwr mae jyst blip bach yw e. Wel, dwi'n clywed ti yn ei ystafell. Ta ta ta! Yn siarad â'r boi yma. Ta ta ta! Rhyw grwt newydd. Ta ta ta! Ond, na ni, gwyll cadw mas o'i busnes I wedi. Y mwy a ti'n gwybod Sian, y mwy a ti'n poeni. Y mwy a ti'n gwybod Sian, y mwy a ti'n poeni. Ti eitha reit? Hei, glywes i'n Elen siarad â rhywun diwrnod o blaen. Debyg bod rai ohonyn nhw'n wrth i'n barod. Dew, yn barod? Blwyddyn 11? Fi'n beio'r blinking screens na. Pwysau o bob cyfeiriad. Clic, clic, clic. Dwi'n ystyried cael sgwrs fach da Ela a dweud y gwir. O, fedra I ddim. Wedodd mam erioed unrhyw beth wrtha I amdano. Hynna mae tri o blant y ti. Ti'n iawn. Wel, gadael i'r athraw yn cymryd y bach yna weda I. Beth? Glywes ti? Wrth gwrs, mae pawb wedi. Wyt ti wedi eto? Nadw. So ti moyn de? Wel... Ti totally moyn. Dim to dwi ddim. Wel, dwi'n mynd i. Mae pawb yn gwneud. Merch o blwyddyn 11. Hei, Caleb. Cheeky. Card a gig. Show in there. You're fine. No big deal. O, allu ti rhoi mwy na na I ni? Ti'n mlaen i weld i to? Sa'n gwybod. One night stand, ife? Typical bachgen. So ni gef yna joch yn fawr. Just gadwch chi. Newch chi. Mae pob un yn siarad beth yn barod. A sa'i moyn rhyw rep. Clywes ti? Do, ie. Pam? Am bwy? Am bwy? Hi. Do, ie. Pwy? Lily. Ydy am wir? Ydy yn wir? Am bwy? Bwy? Do, ie, pwy? Dweud mwy? Dweud mwy? Lily? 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 Lily?
19, 18, 17, 16, 17, 18, 14, 13, 12, 21, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Beth sy'n bod, cariad? Angen i fi weid rhywbeth wrtho ti. Mae ti addo peidio mewn grac. Ti'n ofni fi'n ar Lily? Beth sy'n bod? Dwi wedi bod mor silly, mam. Fi'n sori. Mae Lily fach Trian wedi dweud wrth ei mam ei bod wedi lanio mewn picyl. Y ferch fach dwp gyda thamed o hwb wedi dewis wneud rhywbeth heb ymchwil. Siom, really? O, Lily. A'i thynged? Nid fai di yw e, Sian. Wrth gwrs tama i yw e. Dylai ti siarad ein gynt. Alli ti fod gwybod bydde hyn yn digwydd? Beth wyt ti'n mynd i wneud nawr? Sa'n gwybod. Alli e byth a gadw e, mae mond yn 16, Sian. Wel, dwi ddim yn mynd i cael gwared â fe. Ond mae yna ffyrdd naw yn does? Ffyrdd ddiogel? Dim dyna sy'n moyn i, Carol. Dwi'n poeni am beth i pobl yn ei ddweud, mae pob un yn gwybod erbyn hyn mae'n siŵr. Beth i gan bob un i'w ddweud pan maen nhw'n clywed bod hi ddim yn feicho gragor, a siwt allai fynd â hi'r doctor a nhw'n ei nabod ni? Beth bydde bob un yn ei feddwl? Beth bydde bob un yn ei ddweud tas nhw'n gwybod bod hi wedi cael gwared ar babi? Nid babi yw mor gynnar y hyn, Sian. Paid â dweud na, please, Carol. Soni'n mynd i gytuno ar hyn, ond dy Lily ddim yn mynd i wneud e. Byddai neb yn dyfarnu di na, Lily. Plentyn nhw hi ei hunan. So ti'n deall y rwydd i ti ddweud hynny yn edrych i mewn o'r ochrau, ond mae'n wahanol iawn pan mae'n digwydd i ti go iawn. Bydd hi'n cael ei nabod am weddill ei fywyd fel y ferch na dad ei babi hi. Sian, nag eich llofruddiaeth yn ni'n sôn am fan hyn. Mater o gymryd dabled y bydde hyn i gyd droso. Na, Carol. Sa'n mynd â hi unrhyw doctor i gael unrhyw dabled. Mae'n cadw babi na! Na. Hei! Allai ddim. Oi! Ond beth yw e? Mae arna i ofn. Fi mor sori, Sian. Saith y cant. Saith y cant yn dal i fod yn erbyn erddyliadau. Ond dyw 700 ddim cymaint yna. 5 miliwn o bobl yn y Deyrnas Unedig. Dim cymaint yna. Gwaed ar fy nwylo.